Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор. 2013 саатыр Хунтар манна бүтүн Саха сирэ Көрү саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол Айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол Үтүө күнүнэн! Күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Саха телевидениетын Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиала Сэттэ күн диэн реалити-шоутун көрөҕүт. Бу күрэххэ республика араас муннуктарыттан талыллыбыт чулуу эдэр кэскиллээх ыччаттар айылҕа тыйыс сокуонун арыйан сэттэ күн устата эһиэхэ саха киһитэ айылҕа оҕото буоларын дакаастаан Таилаҥҥа икки киһиэхэ путевка сүүйүөхтэрэ. Биэрии ыытааччылара Мира Афанасьева, Мария Кобельянова, Тускулаана. Тэрээһин 2010 сыл дойду үрдүнэн айылҕа харыстабылын, республикаҕа тыа сирин сайдыытын уонна Сунтаар улууһугар олоҕу-дьаһаҕы тупсарыы сылыгар ананан ыытыллар. Сэттэ улуустан 14 ыччат кыттыыны ыланнар Сунтаар улууһун ытык бэлиэ сирдэригэр сылдьан кинилэр историяларын билиэхтэрэ, ону таһынан биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин уонна сүрүн дьарыктарын боруобалыахтара, үөрэниэхтэрэ уонна иитиллиэхтэрэ. Республика бастакы реалити-шоутун тэрийэн ыытабыт. Сунтаар сулуһа. Айылҕа харыстабылын министерствотын Сунтаардааҕы инспекцията. Уонна Сунтаардааҕы ыччат уонна спорт политикатын салалтата. Тещин язык спортивнай туристическай комплекс. Этиллибитин курдук, сэттэ күн устата сэттэ эр хоһуун уонна сэттэ кыталык кыргыттар эһиэхэ күндү күөх экраны көрөөччүлэргэ умнуллубат бэлиэ түгэннэри бэлэх уунуохтара. Киһи тулуурун, сатабылын, кыайыыга дьулуурдарын көрдөрүөхтэрэ. Биэрии спонсордара Сунтаар улууһун, Сунтаар нэһилиэгин, Хоро, Элгээйи, Күүкэй, Күндэйэ, Кэмпэндээйи олохтоох дьаһалталара. Тещин язык спортивнай туристическай комплекс, Сунтаар Автодор, Айан суол тэрилтэлэрэ, ыччат уонна спорт политикатын салалтата, Татыйына фирма уонна Сунтаар улууһун биллэр-көстөр урбаанньыттара. Сэттэ күн реалити-шоу саха дьоно киэн туттар Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүт-үөскээбит сириттэн Түбэй Дьаархан нэһилиэгиттэн саҕаланна. Бүлүү эбэ хотун долгуннарын быыһынан сыыдам мотордарынан уҥуор Ыгыаттаҕа туораатыбыт. Аан бастакы моторка Бу кэрэ дойдуну айылҕа бэйэтэ маанылаан айбыт, онон бу сиргэ элбэх айар куттаах дьон төрөөн-үөскээн ааспыттара. Ол иһин проект кыттааччыларын, тэрийээччилэрин Ыгыатта сирэ-уота арчылаан көрүстэ. Проекка 14 кыттааччы баар. Рудольф Спиридонов, сүрбэбиэс саастаах. Айылҕа харыстабылын үлэһитэ, Дьокуускай куорат. Андрей Захаров, сүрбалта саастаах. Охрана үлэһитэ, Сунтаар. Сергей Григорьев, сүрбэбиэс саастаах, Бүлүү улууһа. Калистрат Григорьев, сүрбалта саастаах, Суоппар, Дьокуускай куорат. Тимуджин Герасимов, сүрбэ саастаах, охрана үлэһитэ, Уус Алдан. Александр Иванов, 19 саастаах, студент, Мирнэй. Михаил Петров, сүрбэ биэс саастаах, студент, Дьокуускай. Анастасия Соломонова, сүрбэ биир саастаах, студентка, Хаҥалас улууһа. Нария Филиппова, сүрбэ биир саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Ульяна Собакина, сүрбэ биир саастаах, студентка, Таатта улууһа. Ирина Кузьмина, сүрбэ саастаах, студентка, Таатта улууһа. Анастасия Иванова, сүрбэкки саастаах, студентка, Миннэй куорат. Күннэй Яковлева, сүүрбэ саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Тамара Иннокентьева, сүүрбэ биир саастаах, студентка, Сунтаар улууһа. Айылҕа харыстабылар ыччаттар уола олус улахан тоҕо диэтэххинэ ыччаттар хаһан баар активнай позициялаах уонна бу туруккаттан Историята көрдөрөнөн араас ыарахан күннэргэ даҕаны барытыгар ыччат ону быһаарааһыҥҥа ыччат улахан оруолу оонньообута. Онтон билигин бу экологическай политика айда турар бириэмэтигэр ыччат бу айылҕаны харыстыыр дьоннору өйөөн күүскэ туруннахтарынан бу вопрос кыаллыан сөп этэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ билигин айылҕаны дьатааччылар билигин даҕаны үгүстэр. Уонна ото айылҕаны дьаталларын өйдөөбөттүү дьоннор бааллар. Онтон билигин бу ман быйыл айылҕаны харыстыыр сыл Россия үрдүнэн биллэриллибитинэн биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ биллэриллибитинэн биллэриллибитинэн ыччат бу идеяны күүскэ өйөөтө. Биһиги Сунтаарбыт улууһугар хамыыһыйа тэриллэн күүстээх үлэ бара турар. Сунтаар улууһугар 34 түмэл баар. Ыгыатта түмэлэ аар тайҕа ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола олорбут олоҕор кини үлэтигэр ананар. Манна кини бэйэтин олорбут дьиэтигэр уонна аһаҕас халлаан анныгар павильоҥҥа тутта сылдьыбыт мала-сала барыта көрдөрүүгэ турар. Бырайыак кыттааччылара түмэли олус сэргээн, интириэһиргээн көрдүлэр. Сорохтор бу түмэл туһунан истэн билэллэрэ элбэхтик ыйыталаһаллара музей салайааччытын Любовь Афанасьеваны үөртэ. Түбэй Дьаархан нэһилиэгэ 1903 сыллаахха тэриллибитэ, быйыл нэһилиэк үөскээбитэ 110 сылын бэлиэтиир. Бу нэһилиэккэ Арыылаах уонна Ыгытты учаастактара киирэллэр. Бу Сергей Афанасьевич Зверев бу төрөөбүт сиригэр биһиги аттаа кэлэн турабыт. Онно бу уһаайбатыгар олорбут дьиэтигэр кэлэн дьиҥэр условиятын тэрийэр буоллар суруйааччылар даҕаны, поэттар даҕаны уонна атын уопсайынан поэзияны да сөбүлүүр дьоннор эйин кэлэннэр манна олор условияларын тэрийэр буоллар оттон дьоннор манна кэлиэ илдьиэтилэр диэһэн дыыбын оннук айар куттара уһуктан онтон игин араас бары буоллаҕа бу ыйылааҕы үчүгэй дойдуга олорон ыттыын-ымардыын киһи дууһата анньынар ирэ уонна манна Бу өттүгэр тула өттүгэр даҕаны игин араас үтүө сирдэр бааллар. Онно холобур ол сирдэргэ сырытыннаран баран ким ол улуу киһибит ытар сиригэр онно үгүрүйэн баран тыын ылан сылдьаллар буоллар онтон олус үчүгэй буолуо диэн санаа баар. Ону тэрийэргэ оттон токуйдар бааллар. Табыстар күн аҥара Түбэй Дьаархан кэрэ бэлиэ сирдэринэн сылдьан баран салгыы хонукпутугар Күүкэйгэ айаннаатыбыт. Үксүлэрэ Сунтаар сиригэр-уотугар саҥа сылдьаллар, ол иһин кинилэргэ барыта саҥа сонун. Кыттааччыларбытын эрдэттэн икки буолан ханыыга арахсан күрэхтэргэ кытталларын сэрэппиппит. Айанныылларын быыһыгар кыттааччылар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, кэпсэтэллэр. Мантан киэһэ кинилэри ханыыны талсыы түгэнэ күүтэр. Күүкэйгэ сэттэ күн бырайыак кыттыылаахтарын арыылаах алаадьыннан, кымыһынан баһылык Федор Федоров көрүстэ. Улахан событие быйыл дьыл Арассыыйа үрдүнэн экология сыла биллэриллэн турар. Ону даҕатан биһи улууспут эмиэ биллэрэн турар. Онон биһи айылҕаны таптыахха, кинини харыстыахха диэн оттон эһиги бу программаҕа уонна проеккыт бу бара туруор. Онон ити бу республика уонна бу хаҥаҕалааһын биир таһыма буолар. Онтон бу биһиги нэһилиэкпитин билиһиннэрэ буллахха бу биир бу Хунтаар улуу хаамый улахан бу эбэ Күүкэй күөлэ диэн буолар. Ити бу картанан да көрдөххө бу улууска соҕотох улахан күөл буолар. Соруктаах сыаллаах дьон быһыытынан хонук сирбитигэр Күүкэй күөлүн биир улахан арыытыгар тохтоотубут. Манна ситимэр уҥката бар. Саҥа проект саҥаны батыс НВК Саха реалити шоу табыс это кыс это уол бары биир сол айылҕа күүсэргэ эн бэлэм бол бэлэм бол охторго бэлэм бол барытыгар эн уонна күрэх икки ардыгытыгар айылҕа оҕото болаҥын алтыс бэйэҥ сана күүнэн эн дьоҥҥо бэрис доҕордоһуу түмсүү табыс калик бар онно истэҕин табарыс эн мичэриҥ мехэ болар хоттуу түүннэри көстөр тула мустуу сэттэ араас улустан онно бары биир сыллаах бары хоторго Саха сирэ эн илиигэр Үөрэх буолун чопчу сөргүргэр Сүрэххэр күүсэбэ Кыайы суолгар тиэрдэр Таптараҥа чулаабар Ытык сиргин Талас маҥнайгыга Алға дойду сирин Тулуга Туругар сүрэххэр айылҕа көппүттэн Тутуспут түгэнтэн Тутула бэйэҕиттэн Бастакы күн хаһан баҕарар ыарахан буолар. Бэйэ-бэйэни кытта билсиһии, саҥа сири, уоту, миэстэни үөрэтии уонна эти-хааны эрчийии. Сөпкө этэҕин. Ол курдук биһиги республика араас муннуктартан кэлбит ыччаттары Сунтаарбыт сиригэр-уотугар арчылыы, алгыстыы көрүстүбүт. Мантан сиэттэрэн ыт үрсэн, ынах маҥыраһан, киһи кэпсэтэн билсэрин курдук бүгүн киэһэттэн аҕалаан кинилэр билсиэхтэрэ уонна көрсүөхтэрэ. Бу билсиһиигэ ким хайдах түбэспитин сэттэлии кыыстаах уол бэйэ-бэйэлэрин ханыыларын булсуохтара. Онон сиэттэрэ былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит балыктаан, бултаан, алтаан олорбуттара. Онон бастакы күрэхпит Күүкэй эбэ хотуҥҥа илим үтүү буолуоҕа. Бу күрэххэ сорох кыттааччылар бэйэлэрин аан бастакытын холонуохтара уонна бастакы мэһэйдэри көрсүөхтэрэ. Онон бу күрэххэ Күүкэй эбэ хотун Балендааҕы буллун. Кыттааччылар ханыы талсыы түгэнигэр долгуйаллара көстөр. Биһиги бастакы күрэхпит саҕаланыан иннинэ биир хаама улахан сиэрбитин туоммут оҥоробут. Ол сиэрбит туоммут ханыы булуута диэн. Биһиги биэрии ыытааччылара, ааптардара буоларбыт быһыытынан ким бастакы ханыытын таларын биһиги быһаарыахпыт. Ол курдук миэхэ уолаттар ааттара. Миэхэ кыргыттар ааттара баар. Мин бастаан кыыһы талабын, ол кыыс тахсар, манна мин аттыбар уонна сөбүлүү көрбүт уолун. Ол эбэтэр ото күнү быһа бэйэ бэйэтин кытта билистигит көрүстүгүт. Уонна то бу киһили мин кыайыыны итиэхпин сөп диэбит киһитин талыахтааххыт. Аны бу талбыт ханыыгыт эһиги оонньуу тухары, ол эбэтэр сэттэ күн устата эһигинниин бииргэ буолар. Кинилэр өйдүүллэр, бу билигин талбыт ханыыларын кытта кыайыыга иккиэн бииргэ тиийиэхтээхтэр. Биллэн турар, эдэр дьон быһыытынан ханыыларын талалларыгар бастатан туран тас дьүһүннэринэн, көрүҥнэринэн таллылар курдук. Дьэ, ким кимэ, хайдаҕа көстөн иһиэҕэ. Бу түгэни аһара уһаппакка кылгастык кэпсээтэххэ маннык ханыылар таҕыстылар. Бастакы ханыыларынан буоллулар Тимурджин уонна Тамара. Онтон Ира талар уочарата кэллэ, кини Рудольфу талла. Саша сэрэйиллибитин курдук биир дойдулааҕын Настяны талла. Настя тахсаат даҕаны Калистраты тутан ылла. Онтон Күннэй Мишаны, Сергей Дьокуускайтан бииргэ айаннаан кэлбит кыыһын Уляны талла. Онтон Андрейдаах биһиэхэ Нария бэйэ-бэйэлэрин кытта ол аата кырдьык даҕаны бу дьылҕа баһаарбыт эбит эһиккиэҥҥэ Хунтаардар эттэ. Күндү көрөөччүлэр, күрэхпит бастакы түһүмэҕэ саҕаланна илим үтү. Мин аттыбар Күүкэй нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаевич Алексеев турар. Кини оҕолорго аан бастаан бу күөлгэ киириэхтэрин иннинэ ото илим, илими хайдах үтэргэ, иитэргэ ото көрдөрүөҕэ. Бастатан туран хайдах саҕалыылларый? Бастаан эбэҕэ киирэбит. Бу киирдибит, көрдөһөбүт эбэттэн. Бу бултуу киирэн илимитэр туран бултуу тосхойорун туһугар диэн. Онно киири туому тутуһан бу холобур бу чороох мастарбытын иһин холобур били үөл үүнэн турар маһын кыммаппыт бу курду бу хаппыт маһы ылан туохтуу холобур үчүбаты хулуйан мутуга хуа хулуйан туохтаан бараммыт илиммитин ылабыт ылан баран аваннык тутан бу билигин күөттээх илиммин бу Оруобуна бу эбэҕэ оруобуна тутарга балык туохтууругар уруун орто илим эбэҕэ. Саамай табыгастаах. Саамай табыгастаах. Онну ылан хабаны тутан бараммыт чороохпутун анньабыт буга киирэн баран. Уонна үчүгэйбаты хүөрэн баран туох да иилистибэккэ туох мантан туохтан ууга быраҕан бытааннык аадьы ыкса ыксы уһуктах. Уонна түһэрэн киирэн баран түһэрэн баран Онно биир чороохпутугар онтон баайаҥа бүттэ. Илимнэһэн түһүмэҕэ бастакы буолан кыттааччылар бары долгуйаллар, эксперт Николай Алексеевтан ыйыталаһаллара, туоһулаһаллара элбэх. Хабан туон тура буоллаххына холо бүттүнэн үрүллэр буоллан бүттүн игитен мира манна. Мандыкана. Эче манна ыытарга сүйбэ. Онно жакраны сразу ууга быраҥа. Ууга быраан баран барытын. Олоххо тыынан устар биирдэ бэриллэр. Уһун вообще урдаалык курдук ээ. Уһун урдаалык. Или Көр күр күр бүтэр гынна. Көр олор табылжыгын. Оттоқабыл Еще билоксе моя Артур моя А, ты этот как осторожненько развязывай. Осторожненько развязывай. Никакой. Нормально. Все нормально, да? Все под контролем? Осторожно, осторожно, у меня сейчас это тоже будет. У меня сейчас просто палка с сеткой запутается. А, дай сюда палку. Я сзади тебя поставлю. Все, я плыву. Давай тогда по диагонали. А, сейчас. Саш, не торопись. Все, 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 все. Тормозну. Сейчас, подожди. Что, как? Все запуталось, да? Не, все, ничего. Все, главное не торопиться. Сейчас я еще развернусь и в эту сторону поплыву. У меня сетка там запуталась. Она что-то... Ну, сзади меня она потонет. Она не потонет, потому что она запуталась там внизу. Запуталась? Видишь, она тянется так. Так не должно же быть, наверное. Сейчас мы подплывем тогда туда. Барта что булдum. Ты восстанешься, конечно, говорят. Сыевай аргы дүйөренен уже илистиктерин аран дейин. Это сложная, конечно. Ырахана дем были бастыгыбытын иитер буламмыт кыратык илистер имнирим бу. Бартын өйдөһөн туха иттибит. Кайда берсе болор. Мен каян лодканы папа не мен каятым. Чийнен көңүллөмө. Бөбөдөн поддержкаламыт. Кын кын Та хасын хасын көрүнө. Хай лик бар хадианат. Ол дикти. Була. Ду ыңгырак. Бля. Ол дик бар. Акорүй да хади. Үйәтті көсін тұрақта болады. Хайда боларын бе билбеппит, примерно билебит, эрер хайда ите хутун бе билбеппит. Ол курдук, короче. Нехилерден келлибит. Нехилерден келлибит. Хайда курдук. Мантаһар Мен курук оңор-оңор хыджарым болду. Хол, пока жүрүм. Иилистере эрейдэ. Иилистере кырат иилистере бите. Күүскэ иилистааны ки кы Бастыгылаан итер боломуча. Асын. Еще баты ити. Еще ба. Балык бар тегене. Балык бар тегене. Бихи боллаана бастыгытын балыктаатыбыт. Или митен келлибис. Бастыгы Бастыгы де тахта шүгэй. Бата? Балык уреңинне ула. Поплывоктара. Көннөрөр күн путан балык иңни битен баяны. Көннөр мен где-то дем макале турду. Динанын каян баран бетер атабдык Балык иңни битен кырым баран. Это хаалын дем болду. Бастыгы тегер шүгэй. Бастыгы шүй. Бартын хадады тохта. Хатамма тахтен о. Барын инструктор. Өппитне. Хатаммата дем устал. Алра динне халды деби. Анта көннөр түбүт. Шүгэй. Түшүбөйт, короче, балык. Кака жоно Балыктан дин. Балыктан. Хайын маны тарых таква. Ага. Кийин кофта. Кака жоно деревин ото. Кийогото. Хайда боло хутун билбек колор буар. Ванны колалы. Болор ол. Ер бөгө жар. Стыдно, обидно. Болду. Мен тарах. Тыгердибитин. Качаш болла. Табык молодец. Тәйбүк почти. Мин эрдер алырды. Тәтәҗәр билла. Тәтәҗәр. Ким уләҗәр. Устадың да? Хада şöyle. Motherfucker gentleman. Музыкаты ком беріктіреді. Быыгар ханнары приколларга. Олус таһаарыылаах интэриэһинэй ол эрээри сылаалаах бастакы күн түмүктэннэ. Кыттааччылар бэйэлэригэр элбэх саҥаны арыйдылар, ыкса билистилэр, аны сарсыарда илимнэрин көрө киирэллэрэ хаалла. Миша, туоҕан хамнаата диэтиҥ да илимиҥ? Ото балык ба. Дина көннөр уонна Хаябыты булах индери. По-любому ханна кары илим быстып боллагана. Демисе буйдах буолар. Басты күмүт. Ото инден насыщенный. Музейгин хашыды кыртыычы. Батта алаат хиен, кымыс иһэн дие. Кулубалар көстөн. Музей көрдүк. Аа, музей арахан көрдүк. Ибире бюджетini кэрийэ. Алгана. Алаат хиен, кымыс иһэн. Батта хатаабаппытын хатыр буолабыт аа. Дьону кытта билсэ, сири дойдуну көрө. Кэнники кыһын кыһын хытан ырахан ыртырды. Төптөр тиийаабыт кии. Тыһыынча он үс сылыгар Телевизорга көрө-көрө бэйэбититтэн күлүөхпүт. Аа, бу не кезер, Инник диэбэтаҕа нин дэппиттэр нин. Таштаабыттар ин. Күн хайдаҕа сырда хайдаҕа сырда хас көтөрбүт? Тоҕуска Тоҕуска. Дьүһүрүллэр бес көтөрөҕүт? Үчүгэй. Турун турун Уу баһан хунардылар уу Былытаҕыт, уу бэлэмниигит. Манна пустой бытыкканы ылан Амайдаах буолла харасын гынаабы. Көрдөрүө Асын кимере Жеребьевка кимик кисети? О, асыр өттүмаздан качынам. Тоҕотон дежурный уоссай уунтаабли тиис унаргар кылаасый хооспо. Мыло шампунь не надо. Мен баттахпын иһуунум. Кэлэн көхсүн Дайте вас слишком Көхсүн ала берет. Агалам бараңын шлангынан үрүрүчө жиилим. Эти лодкаларга уу баһанаан Бассейн күрдүкүтүн аян. Бааннаагын. Оны били, то били насостуна били. Джакузи. Джакузи күрдү болар күрдү. Насосуна кайбылы. Кимни көрүнү? Оо, тайдааны да? Халлаан хараңаран кэтэһэллэр да? Андрей Мөхтөйін тоғалады Ээ, да? Only you can make all this world seem right. Only you Кеше тәһәртү. Устаһажар. Кеше толордубут, илим илим истэҕэ алла. Кеше түбит. Күнү түһүрдүк, илим итилистаал. Боллун. Булачы. Асын көстүө да? Асын. Хабап ба? А? Түөрдүк тата. Түөрүн а. Илис түбүтүн хүөр олордуйт. Хүөрдүк. Хүөрөм. Ты э туох бут тыны тахсаалым, тимир хасы була. Или поцелуй? Тугастык? Бастыыр видание хадаспаттар иннинна. Так, илим илис алды. Аны гене түһүр олордуйт. Тылалырық бітігір. 2013 саатыр жакыя Унтарманна бүтүн саха сире Көрү проект саңыны батыс НВК Саха реалити шоу табыс Это кыс это ол бары бир сол Айылға күйсерге ән бәлем бол Бәлем бол охторго бәлем бол бары тыгар Эл онна күрәк ике ардыгы тыгар Качественный отдых за границей с турфирмой «Нева». Наш адрес – город Якутск, улица Ярославского, дом 19, телефон 707 084. Турфирма «Нева». Всегда удачный выбор.